Actress Crystal Okoye tearfully comes out and apologized to actress Chizzy Alichi and to the AGM after she was threatened to be banned because she called out actress Chizzy Alichi over her supposed evil deeds. Anyway, guys, welcome back to this YouTube channel, K&G TV, where we do celebrity news and social media wahala. If na the first time this wey you dey stop for this channel, good morning, good afternoon, good evening, depending on where you're watching from. Please enter with your popcorn and grab a seat. Of course, no forget for subscribe and turn on your post notification. So my people, without wasting much of our time, let's dive into the gist of today. My people, Nollywood dey in fire, as in something dey happen. Una know this our actress na, yes, Crystal Okoye. She came out some days ago, if not weeks, my people, come call out this her colleague, actress Chizzy Alichi, say she don move food from her mouth. She call am say she no be better person. All of this because say she no take celebrate her on her birthday, my people. A lot of people come react, come say, ah, how actress Chizzy Alichi fit do this kind thing? Say she no suppose take wetin dey get personal, come dey do am professionally. As in, if she no take dey happy with her, she no suppose take move food from her mouth. A lot of people come dey give am bumper to bumper to actress Chizzy, my people. Na im Chizzy carry am go meet AGM, say, una dey see how this my fellow colleague don tarnish my image. She don dey do, people don dey look me with one kind eye. My people, I go leave una, make una watch the video wey she come out, come call her colleague. Hello everyone, my name is Crystal Okoye, aka Ukuvenza. So what is happening right about now is that I just made my hair for this village film that I want to shoot. And next, our almighty goddess, Chizzy Alichi, came in and saw me. Next thing, she contacted the person that called her for the job that I will not be on the same set with her. I mean, Chizzy, why are you beefing me? You're beefing me simply because I did not post your birthday pictures on your birthday. This is so funny to me because this is the same ungrateful human that I left Asaba for her marriage, her traditional marriage in Ebonyi State. I left Asaba for Ebonyi State just for this ungrateful human. And now you're beefing me because I celebrated you, I celebrated your marriage, I celebrated you on your birthday. Her birthday is just 2 days or 3 days before mine. Now, on my birthday, she did not celebrate me. I'm this kind of a person that I don't know how to ass-lick anybody. I don't know how to ass-lick anyone. Now, last year she did her birthday. I did not post her birthday pictures. I did not. And next thing she did was to unfollow me because I did not post her pictures. And she started beefing me. We met on a set earlier this year. If she had her way, she would have told the producer that I will not be on the same set with her. But she didn't do that. Or probably she did that, but it didn't work out. And now this job that I'm in right now with her, and then she told them that I will not be on the same set with her. And guess what? Yeah, I lost the job. It's fine. And yes, I lost the job. All thanks to you, Chizzy. What I have to say to you is that if your seniors did what you just did today to me, I mean, Chizzy, you wouldn't have been where you are. But you did this because you're playing God. But don't worry. Your soup done today no mean say another person own no go done tomorrow. Nobody reign forever. I just want to thank you for making me to lose the job that I'm supposed to be in. All thanks to you, Chizzy. Thank you so much for everything. But you see me, you can do whatever, but you cannot stop my shine because you're not my creator. I just want to thank you for what you did and the ones you will still do in the front. All thanks to you, Chizzy Alichi. You are not my God. You are not, and you will never be. My people, una don hear by una self how she don come out come cry, come talk say actress Chizzy dey take beef am because say she no take celebrate her on her birthday. Say she don come remove food from her mouth. Say actress Chizzy no be better person. Say actress Chizzy don succeed this time around, but actress Chizzy no fit move food from her mouth. My people, wetin una think about am? Because wetin wey make me bring this video now, na because say this actress Crystal don come out, come dey cry. Say e dey like say they wan take ban her from the industry. E dey like they wan kwata kwata take move food from her mouth. She say they don send am notification say make she bring down that video wey she upload. In fact, my people, the video wey una just watch right now, they don tell her say make she remove the video very fast. Say she no suppose put that kind video. And information getting to her, my people, na say they go ban her from the industry. Now she don tearfully come out, come tell all say, ah, make we help beg on her behalf. But my people, I see this matter, e take dey do somehow. If at all na true wetin she don talk before, say actress Chizzy take remove food from her mouth, I no believe say she suppose carry this matter go this level. And at all, the AGM people, my people, they no suppose ban her. Let them call these two together and put the record straight. Na wetin I think be that. But my people, na only be my opinion. Oh, make una write for comment section wetin una think about this particular matter. I go leave the video for here, make una listen how she take dey cry, she take dey talk say they don say they go ban her from the industry. But before anything, my beautiful people, make una no forget to subscribe to this channel. Make una no forget to like this video, to turn on your post notification, my people, so that whenever me upload, you go be amongst the first to be notified. My beautiful people, I go leave una for here till we meet again. One love. I was asked to pull down the video that I uploaded. I want you all to know that AGM is effective. If you have any issues with anyone in the industry, I want you to go to the guild and make a report. I want to use this media to apologize to the guild because this was where it all started. Oh, now I'm hearing something like I will be banned. I will be banned. Why would I be banned? I want you people to help me to apologize to the guild and tell them that I'm sorry. I only acted based on how I felt. And now all this is coming up. I want you all to know that AGN is effective. Quick one, if you are a member and you're having issues with anyone in the industry, make a report. They will help you to solve your problem. But me hearing that I will be banned, why will I be banned?